Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yoya kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye wawe president uyo wawe nerenge chipani cha TPP, chipani cha ACORD, Eva kwa mafumu Bwana niliche na kumanioe pano vitupa chalo cha Malawi cha Daplotomeni chalo cha Malawi apo mukapo yima presidenti watu wakalianga watu wakakudanga wakahenanga ndalama ya kwacha ndalama ya Tanzania shillings imagwada kundalama ya kwacha. Leo bwana ni 0.2 bwana mlizitungwa ifaisha takumbaimwe mujitangirire bwana kwitu kuno kumkono kuno bwana para nyumba ya Susa bwana munyumba umo para mwana wa kusangika yai munyumba ya Susa para ya Susa nyumba ya Susa bwana kuno timalowecha fisi tikuchizga chimbwi para nyumba chaka cha kwamba ulisi chachiwili ulisi chachitatu ulisi chanamafo ulisi chafaithi chino mwana sakuoneka nge timaonesecha tikamo fisi tikwikamo chimbwi patikamo chimbwi bwana yo excesse sa tikwika chimbwi weka cha tikwika nyamata cha tikwika uyo wakufimanya kai Eva wana ime mkufimanya hiyo ime titukukwa ziliko kuna kumpato wenyane waliko hapa wayoye ndaji fuka daikaiwe mukufimanya chimbwi tikwikamo uyo wakufimanya kale mawazo ya chiwini bwana pakumpokolea mawazo ya chiwini ni nkani ya wapolisi bwana kunatahula akutikachedwa munakabwela chaka chata inu watu awa mauniformu ayo gali nayo ni alamukakulira imwe Give it fire. mauniformu ya mala wa polisi bwana wakulira akuti mulawe mboma pasilisitini mulawe mboma chifuwa mauniformu amemo kwaona amene munakula inu anaguka anata ngati mukwaona nyuwani auchitoka ng'ambisa saru kusitolo mkumasoka woka. Give it fire. Chombo bwana chombo dinali bano dinalena chombo kuti chombo imakhalima hosi 24 lero akungulako mahosi ache akung'amba nkumakambika chombo chifukwa chakuti yatha pano mahosi ali 12 ena mukapeza 16 ena walimbikira 24 adulamo chombo yatha akuti mulowe mboma mukakulira ilipo bwana ndinene mau ena amene akuti futa kuno akukasasire
Bwana anaona kukasosiye akufutika. Adalangidwa malo amene anakhala kumeneko, anakhala malo amenewo 30 years, 40 years, 50 years ali kumeneko. Koma from nowhere anyamadatu ayemutrefu adakapita ndikukaphanzira chilichonse, adawonongera kalikonse. Panopo ngakhale chakudya chikuchita kuvuta, amene akuathandiza ndi achaisa ndi society, chifukwa boma likunena kuti sitingathandize anthu amene ndi ma-encroachers amene anabwera kumeneko mosokoneza, motsutsana ndi boma. Anthu akuvutika bwana. Ndinene pano ndumaliza bale wangu upatse. Ndinene pano bwana, kulilongwe kuyewi anthu anachita encroach, anasengako manyumba sakuathamingisa. Koma kwathu kuno anthu akukasasire ayakochiyani. Bwana mulowe mboma pa 16 September, anthu akukasasire mukapatse malo. Give it fire. Mau wamaliza. Bwana achakwera alepera, chakwera walepera. Bwana wayesayesa masitayiro iloyo walepera. Bwana kusaka kwa inu sikwa maserera. Bwana masaka inu mukasaka inuwa Bwana, mukasaka koma mukasaka muntu inuyo, mukamsaka muntu amakhala weni. Give it fire. Mwana musanka chilima mzimu wake utse kuntendere. Pamene mumansanka chilima Bwana, anthu anatsutsana nanu, anakutsutsani. Boma yomwe munasankha iyi adalowetsa mboma, adamulowetsa mboma pomwepo imfa ya chilima idabwera, adalowa mboma. Anthu asadakalowa mboma popanda chilima. Mwana amene munamusankha inu. Give it fire. Bwana mumasankha wasankha nzanu, wasankha mwana obe utini apo, inyamata obe utini, wasankha inyamata obe utini, wasankha inyamata obe utini. Chola boy wa mwana wake wachakwera. Wasaka chola boy amene amamtuma mwamwenyemu kukasongesa imodzi amsankha kukhala ni imene. Mwana wachakwera amene amatumidwa tapita uku ndamene wamsankha kukhala ni imene, kutsutsana ni malamulo awo ayamusipi. Tingaganiza kuti mwina mwacha ngakhale Nyahala, Botani Nyahala, chifukwa malamulo awo amanena kuti amene wawina ku convention kukhala vice president, ameneyo ndi amene amakhala running mate. Bwana inu mwachita bwino kulira kwa azimayi osewa, mwapepeleza mwamsankha Dr. Jeniasa kuyimira azimayi, kuyimira kulira kwa azimayi wonse. Mnamalira Bwana, ndikumaliza motere pa 16 September. Bwana mukulowa mboma mukayankhula ndi anthuwa, anyamata anu amangacheka ali kumbuyowa, mukawona wosewa. Bwana mukulowa mboma mukakumbuke anthu amene akuzunzika padali pano, akonseyo onse amene akulira, muwakonse muwalonjeze kuti zitheke. Mulungu Bwana akudalitseni. Ndiloleni kuti soba Mulungu akudalitseni Bwana. Tinawuzidwa
kuti ndiyankhuleza civic education koma ndaganiza kuti peni mwana wanu amene akuzitha bwino abwere kutsogolo kuno angophunzitsako anthu awa kuti kodi kavotedwe kathu tikavota bwanji, wovota akavote bwanji. Peni pili tabwani kutsogolo kuno mwaphunzitsa anthuwa kuti akavota bwanji pomuvotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Chalamwamba TPP oye! Bwana asindikudera ni nthawi yanu chifukwa nthawi yatha. Akuluakulu tifuna zinthu zisite sichoncho nanga. Tasusika mokwanira sichoncho nanga. Zaka zina 5 ndiye MCP kukhala kumanda sichoncho nanga. Zonse tapanga pano ndi bwana wakubwera ngati sitikachonga bwino apa ndiye kuti zasokonekera. TPP oye! Kuvota sitimatengera kusolowera. Tikuyenera tipange zoyenerera for 5 years zachuluka. TPP oye! Choyambirira takwiya ndizoona chakwera watikwiyisa. Koma tikakafika povota tisakamuyang'ane ndi kumuyang'ana komwe. Pamene ali tisakagwirepo ndi kugwirapo pomwe. Presidential candidate aliyese ali pa ballot tikakafika tilibe naye ntchito. Pamene ife tikukagwira ndi pamene pali chimanga. TPP oye! Pali chimanga pali ndani kodi? Pali chimanga pali ndani? Pali chimanga pali ndani? Kuti zinthu ziyende bwino tifuna ndani? Ndiye amene timadziwa kulemba tikakafika pabongosipa tikangoti chani? Koma chochongacho chisakapitirire kuja kwa bogosi. Tukilizana? TPP oye! Tikachonge katikati mwa bogosi mokamo kuti chongi eti ndiye kuti atate akhulupirire kuti tikapanga zimenezo aliyese Chalamwamba. Tikapange kuti chani pochonga? TPP oye! Amene sitimadziwa kulemba akakatikira iki kati mwa chala tikalowe kabogosi mokukangoti chani? Kukangoti chani? TPP oye! Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.